Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Нӕ фыдӕлтӕй нын ахӕм ныхас баззад. Ӕвдисӕн сын вӕййӕм ӕрвылбон. Уыимӕ куыд хи, афтӕ ӕхсӕнадон царды дӕр. Цард фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттыл йӕ ӕрвылуазон ныстуаны дзырдта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр. Се ппӕтыл абон нӕ ахӕсдзыстӕм, фӕлӕ бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм сӕ дыууӕйыл. Ацы аз Уӕрӕсейы цӕрджытӕ ӕвзардзысты Паддзахадон Думӕмӕ депутатты. 2000 фыццӕгӕм азы нудӕсӕм сентябры уыдзӕн хъӕлӕскӕныны иумӕйаг бон. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ равзардзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы. Кандидатурӕ сын балӕвар кӕндзӕн, равдисдзӕн ӕмӕ бацӕттӕ кӕндзӕн нӕ бӕстӕйы президент. Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕг ацы аз нӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ кӕндзысты хъӕлӕс электрон хуызы. Куыд ӕмӕ цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ цӕудзысты, стӕй хъӕлӕс кӕныны ахӕм хуыз цӕмӕй хуыздӕр у, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ уазджыты. Абон нӕ уазӕг у Салиты Анжела, Дыгуры районы территориалон ӕвзарӕн къамисы сӕргълӕууӕг. Алы боны гас нӕм цу, ӕмӕ иугӕр мӕ ныхӕстӕй, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстай, нӕ ныхас цӕуыл уыдзӕн, уый, ӕмӕ сӕйраг ӕмӕ ахсджиаг фарста. Электрон хуызы хъӕлӕс кӕнын цӕмӕй хуыздӕр у? Фарнаумӕ бадзорӕд. Бузныг. Дзӕбӕх адӕм. Электрон гъӕлӕс лӕвӕрд устур кӕнуй ӕвзурстити архайд, уомӕн ӕма гъӕлӕс раттун ӕнгъездзӕй ӕнӕфӕццӕугӕй ӕвзурстити хайадмӕ уӕлдай ӕхцӕуӕн ӕма пайда ати форма уотӕй зӕгъдиан айӕй се нӕнездзийнадӕ къулумпи кӕмӕн бавзурста хеуонӕн сӕ бон цӕун кӕмӕн нӕй хеуонӕн удта дин раст ку зӕгъон зийнадӕ ка кӕна уонӕн дӕр айӕй сӕ бон айӕй бадӕттун госуслугити портали курдиадӕ Ма курдиади фӕсте ба удта уодзӕй ӕрхъӕрцӕй рӕстӕг дӕр ма кӕдӕн Ӕма ам та, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, Хуыцау се ппӕты дӕр ӕнӕниз ӕмӕ дзӕбӕхӕй уадзӕд, фӕлӕ арӕх куыд рабӕрӕг вӕййы, афтӕмӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, кӕнӕ рынчын чи у, йӕ бон рацӕуын кӕмӕн нӕй хӕдзарӕй, уыдоны фылдӕр хай сты ацӕргӕ адӕм. Ацӕргӕ адӕм та уӕддӕр интернетимӕ афтӕ лымӕн не сты нырыккон технологитимӕ. Уыдон та куыд хъӕлӕс кӕндзысты? Уони бон дӕр ӕй зин нӕй берӕ хестӕртӕ уже хъӕбӕр дӕсни ӕнцӕ хӕтӕлӕй пайда кӕнунмӕ. Ма сӕ бон ӕй уонӕн беретӕн сӕ пенситӕ дӕр фӕккӕсунцӕ госуслугити. Ма уодзӕй ма уӕхӕн барӕ дӕр ма уодзӕй ма ӕрбацӕуонцӕ ӕвзурстити хайадӕмӕ дӕр уонӕмӕ ба мӕнӕ ци цедимӕй пайда кодтан, цӕхӕн формӕй пайда кодтан. Раздӕр гӕххӕттитимӕ, не? Гӕгъӕдити хӕццӕ уотӕ сӕмӕ цӕудзӕнцӕ, сӕ бон уодзӕй бадзорун къамисмӕ дӕр, ӕрбацӕун дӕр, ескӕмӕй дӕр рафӕдзӕхсӕнтӕ, хо, ма сӕмӕ ӕрбацӕудзӕнцӕ. Мӕнӕ ку адтӕй пандемийи рӕстӕг, уӕд не гас хестӕрти хӕццӕ дӕр удта ма къулумпидзийнадӕ ка бавзурста, е нӕнездзийнади хӕццӕ, уонӕн дӕр адтӕй нӕмӕ уӕхӕн формитӕ ма сӕмӕ цудан гъӕунгтӕмӕ дӕр, синхтӕмӕ дӕр ма уоми бунат кӕнӕнӕ къамисӕн ма хеутемӕ кустан хеуӕхӕн адӕми хӕццӕ. Дӕхӕдӕг скодтай пандемийы кой ӕмӕ ам та ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Уыцы низ куы фӕзынди, уӕд нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин сфидар кодта цавӕрдӕр фиддонтӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн, стӕй иннӕ адӕмы категоритӕн дӕр, къордтӕн. Ӕмӕ уӕд адӕм куы ныггуылф кодтой сайтмӕ курдиӕттӕ лӕвар дӕттынмӕ, сӕхи регистраци кӕнынмӕ, уӕд сайт куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал куыста цалдӕр боны. Ныр куы хъӕлӕс кӕнӕм, уӕд ноджы фылдӕр адӕм бацагурдзысты уыцы сайты ӕххуыс, ноджы фылдӕр адӕм бацӕудзысты уырдӕм, бастдзинад бафӕраздзӕн. Ксӕй, Жанна, хе уомӕн мӕнӕ хе нур кӕндзӕнцӕ ӕппӕт Урусей тренировкӕ кӕнӕн. Ма мах район ку райсӕн, уӕд ӕхсӕзсӕдемӕй фулдӕр балӕвардтонцӕ балхенур курдиӕттӕ. Минкъий зӕгъдзӕн еци архайдбӕл дӕр хенур хати тренировкӕ ӕппӕтуӕрӕсейон тренировкӕ болдӕр зӕгъдзӕн дууин фиццӕгӕм апърели райдӕдтан дӕттун курдиӕттӕ госуслугити порталмӕ. Ма гьенур гьеуой фӕрӕзнӕ бӕлвурд кӕндиан, бафӕраздзӕй ӕви нӕ бафӕраздзӕй хеуой. Уый фӕлвардзыстӕм ардыгӕй цыппӕрдӕсӕм маймӕ, нӕ? Кӕсай, нӕ, дууин фиццӕгӕм апърели райдӕдтан дӕттун, ма уодзӕй ӕвдӕм маймӕ, аци анзи ӕвдӕм маймӕ. Уый курдиӕттӕ дӕттунмӕ? Курдиӕттӕ дӕттиан. Хо, уой фӕсте ба гъӕлӕс кӕнунмӕ ба бабӕй нӕуӕгӕй выборы.gov.ru-мӕ цӕудзӕнцӕ госуслугити портали, ма гье уоми удта дууадӕсӕм майи райдайдзӕй уже гъӕлӕс кӕнуни рӕстӕг ас сахаттебыл ма фӕуодзӕй цуппӕрдӕсӕм майи инсӕй сахаттебыл. Ма гье вот хецертӕ бони ба гъуама гьенур Дигори райони ӕхсӕзсӕдӕ ма хӕстӕг ци адӕм балӕвардтонцӕ курдиӕттӕ ӕвзаргутӕ. Хетӕ уже дӕтдзӕнцӕ сӕ гъӕлӕстӕ. Фал уӕддӕр Аргъудигонд кандидатитӕбӕл нур цӕуй тренировка уруссагауӕй зӕгъдзӕн, ма дӕтдзӕнцӕ ӕргъудиконд кандидатитӕбӕл сӕ Ӕма уӕддӕр тӕккӕ бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ бафӕлвардзысты. Ӕмӕ та ногӕй мӕ фарста бастдзинадмӕ ахӕссон. Цавӕр бастдзинады фӕрӕзтӕй пайда кӕндзыстӕм ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, кусдзӕн сайт ӕви нӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕлварӕны къаддӕр адӕм архайдзысты. Гъо, гъо, минкъийдӕр уодзӕй, фал ӕгасӕй нӕ уодзӕнцӕ уӕддӕр идардмӕ электрон гъӕлӕс нӕ дӕтдзӕнцӕ. Цидӕр процент уоми кадртӕ ба хӕдзари гъӕлӕс кӕндзӕнцӕ ма мӕмӕ гӕсгӕ Хорз рауайдзӕн? Рауайдзӕй, хуарз рауайдзӕй. Дӕхӕдӕг загътай, ома йӕ бон хӕдзарӕй рацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдоны кой. Ныртӕккӕ комкоммӕ чи рбацӕуы ӕвзарӕн участоктӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ, уый райдыдтой хонын офлайн. Ома комкоммӕ ӕрбацыдтӕ, дӕ гӕххӕтт райстай ӕмӕ раздӕр куыд уыди, афтӕ схъӕлӕс кодтай. Дӕумӕ куыд кӕсы проценттӕм гӕсгӕ, офлайн, ома комкоммӕ гӕххӕттытимӕ, бюллетенимӕ чи хъӕлӕс кӕндзӕн, уыдон цӕйбӕрц уыдзысты? Куд дин ӕй зӕгъон, уой ба уой зонис, Жанна. Уӕддӕр рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кодта. Беретӕ уӕддӕр не ууӕндунцӕ, фал хеуой хӕццӕ уже арази кӕнун гъӕуй, ма мына науӕг цифровон технологитӕ кайна, етӕ нин нӕ цард уже ну куд арӕзт цӕуй, уой нин амонунцӕ ма уот уӕхӕн фӕрӕзнӕ дӕр нин уодзӕй ма онлайн дӕр гъӕлӕс кӕндиан, офлайн дӕр гъӕлӕс кӕндиан. Ну, мӕмӕ уотӕ кӕсуй ма еу Маха ӕвӕдзи ӕмбесӕй минкъийдӕр онлайн сгъӕлӕс кӕндзӕнцӕ, фулдӕр ба уӕддӕр офлайн цӕудзӕнцӕ ӕвзарӕн къамистӕмӕ ма есдзӕнцӕ сӕ бюллетентӕ къохмӕ ма гьеуотемӕй ивӕрдзӕнцӕ. Ӕма афтӕ нӕ рауайдзӕн, гӕххӕттытимӕ чи схъӕлӕс кодта, уый ма схъӕлӕс кӕндзӕн сайтыл дӕр? Нӕ, уомӕн уӕвӕн нӕййес, Жанна, уой туххӕн ӕма курдиадӕ бадӕттун гъӕуй дуинсӕй ӕма фондз бонемӕй раздӕр. Уомӕй раздӕр нӕ, удта дууин цуппар сахаттемӕй фӕстӕдӕр ба нӕ, ӕртӕ бонемӕй раздӕр фиццаг бони гъӕлӕси бони, ӕвзарӕнти бонӕй. Ма ку бадӕттай курдиадӕ, уӕдта уже номхигъдӕй ӕвзаргути номхигъдӕй дӕ еске ханхӕ кӕнунцӕ. Хо. Ма ку рбацӕуай уже ӕвзарӕн къамисмӕ, ӕвзарӕн хайадӕмӕ, уӕд уоми нӕбал уодзӕнӕ номхигъди, ма дӕ бон нӕбал уодзӕй схъӕлӕс кӕнун. Номхыгъды тыххӕй уый арӕх фарста вӕййы ӕмӕ мӕ бон ӕнӕ бафӕрсгӕ нӕу. Афтӕ зӕгъыс, ома уайтагъддӕр центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ рахахх кӕндзысты, курдиат чи балӕвӕрдта, уый. Ома уымӕй хатдзӕг скӕнӕн ис, ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ кусынц хорз, ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн нӕу, курдиат чи балӕвӕрдта, чи нал ис, уыцы адӕм номхыгъды нӕ вӕййынц. Уӕд бафӕрсын аипп ма уӕд. Ӕз дӕр ӕмӕ ме мбӕлттӕй дӕр бирӕтӕ арӕх фехъусын ахӕм дӕнцӕгтӕ, ома адӕймаг ныр цалдӕр азы нал ис, афтӕмӕй ма йӕ номыл хӕдзармӕ ӕрбацӕуынц хуынды гӕххӕттытӕ. Хуынды гӕххӕттыты та ӕрбарвитынц, номхыгъды чи ис, уыдонӕн. Афтӕ нӕу? Кӕсай, Жанна, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин адтӕй еци фарста мин ке равардтай, уой туххӕй ма нин е лӕууй устур фарста, уотӕ дин ӕй зӕгъдзӕн. Уой туххӕй ма хе уотӕ кӕд рауайуй, ин зӕгъун, адӕймаг рамардӕй, нӕ? Ма ин йӕхеуӕнттӕ ка, етӕ ба ин е гӕгъӕди нӕма райстонцӕ ЗАГС-ӕй, ке рамардӕй, уой туххӕй. Май къамис ба мах байкӕцӕй махмӕ айдагъдӕр нур ба СМЭФ, зӕгъгӕ, еци къаналбӕл нӕмӕ цӕуй информаци, ма ӕрбанӕмӕ цӕуй, ма хеуӕн нин фӕууй ну, основание уруссагауӕй зӕгъдзӕн, цӕмӕй е раханхӕ кӕнӕн. Ома, ӕрӕджи хабар кӕмӕн у, уый, нӕ? Уӕхӕнттӕ дӕр рауай хъӕбӕр адтӕй нӕмбал уӕхӕн цау, ма адӕймаг цалдӕр анзи ма на списоки ма мах ба хъӕбӕр ахед анзмӕ дууӕ хатти дӕр къамистӕ кай етӕ фӕззелунцӕ ма лӕмбунӕг фӕккосунцӕ номхигъд тӕбӕл ма фӕсӕбӕрӕг кӕнунцӕ, фӕсӕраст кӕнӕн. Ма еуӕхӕн силгоймаг ма рауадӕй, ма нин адтӕй, рагидан рамардӕй, ехудӕгка ма ӕй на списоки. Райбыл, байбыл фарстан, бадзурдтан, май базудтан, что нымайын райст, неке ин райста йӕ Уый ӕвӕццӕгӕн стӕм хатт вӕййы, кӕнӕ та уӕ къамис афтӕ хорз кусы. Уымӕн ӕмӕ ӕз цы дӕнцӕгты кой кӕнын, уыцы адӕмыл рухсагонд рацыди ӕртӕ, фондз, авд, дӕс азы, фӕлӕ ма уӕддӕр гӕххӕттытӕ ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, ахӕм къамисы уӕнгты мӕ бон исты хуызы бафхӕрын у? Уымӕн ӕмӕ уӕд сӕ куыст хорз нӕ кӕнынц. Ну, уруссагау ухым ес понятие вот зӕгъдзӕн за действие и бездействие. О. Она, ӕнӕмӕнгӕ ес куйбал багъаст кӕнай, уӕд бафхуӕрдзӕнцӕ, йӕ кустӕй дӕр рандӕ кӕндзӕнцӕ, йӕ уӕхӕн лӕгъуз косӕги ке гъӕуй, уӕхӕн косӕг. Мамӕ гӕсгӕ нӕм чи касти, уыдон бамбардзысты, уымӕн ӕмӕ чи нал ис, уыдоны кой дын ӕдзух кӕнай, уӕд зӕрдӕйӕн хъыг у. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй та мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм ме мкусджытӕ цы ӕрфарст сарӕзтой, уымӕ. Ӕрзылдысты ӕмӕ фембӕлдысты горӕты цӕрджытимӕ ӕмӕ сӕ бафарстой, куыд сӕм кӕсы электрон хуызы хъӕлӕс кӕныны фӕтк ӕмӕ ӕууӕндынц ӕви нӕ. Кӕддӕра цавӕр дзуапп радтой? О, мӕнӕн ӕнцон у. Мӕнӕн дӕр, мӕ бинонтӕн дӕр ӕнцон уый тыххӕй ӕмӕ цӕуын никуыдӕм хъӕуы. Телефон райстам, компьютер баиу кодтам ӕмӕ тагъд-тагъд нӕ хъуыддаг сарӕзтам. Удобно. Ӕнцондӕр уыдзӕн дӕ цӕуын никӕдӕм хъӕудзӕн ӕмӕ проголосовать скӕндзынӕн афтӕмӕй. Хуыздӕр. Фӕлӕ сын зын арӕхсын. Йе мӕнӕн зын у, фӕлӕ кӕмӕндӕрты молодежӕн чи арӕхсдзӕн хорз у. Ӕвӕццӕгӕн, раздӕр куыд уыди ӕрбацӕуӕн, уый ӕнцондӕр у, фӕлӕ куы хъӕуа электронный варианты схъӕлӕс кӕнын, уӕд схъӕлӕс кӕндзынӕн ӕз. Госуслугити регистрацигондтӕ мӕм ис уӕлдай нӕййе. Госуслугӕты регистрироватьгонд нӕ дӕн. Ма уый хъӕудзӕн ацӕуын, кӕмдӕр срегистраци кӕнын, уый фӕстӕ та ӕрбацӕуын ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын. Бирӕтӕ арӕхсынц, та нӕ арӕхсын, раст ын зӕгъон, ӕд онлайн хъӕлӕсы дӕр цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтой. Мӕ зын у, кӕстӕртӕ ма арӕхсдзысты, фӕлӕ хистӕр фӕлтӕрӕн уый зын кӕнӕн у. Ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕн о, фӕлӕ Ирыстон адӕммӕ куы ркӕсӕм, уӕд сӕ фылдӕр кары сты ӕмӕ техникӕйӕн уыйбӕрц не мбарынц. Мӕ зӕрдӕмӕ раздзон нӕ цӕуы хъӕлӕс кӕнын. Уым адӕймаг йӕхӕдӕг бацӕуы, хъӕлӕс радта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фена, куыд у, цы у. Уӕлдай та куыд уыдзӕн, нӕ зонын махӕн. Мӕнӕн о, фӕлӕ нӕм ис хистӕртӕ, кӕцытӕ уыцы фадат нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Уыдонӕн хъӕуы бацамонын, куыд скӕной рӕстмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хистӕртӕ не скӕндзысты уыцы хабармӕ. О, да, ӕууӕндын. Уже пайда кодтон государственный приложенийтӕй. Не подводят. Ӕвӕццӕгӕн нӕй. Ма дӕр исты мӕхи нацитӕ кӕндзысты. Искуыдтӕ. Хакертеттӕ цасимӕ. Уӕдӕ ӕууӕндыныл. О, уӕндгӕ кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн ма о. Кӕд ма ныр куы ркӕсӕм, уӕд бюллетеньтӕ кӕм и, ууыл дӕр ууӕндын, мо цӕуылнӕ хъуамӕ бауӕндон ауыл дӕр. Рӕстдзинад дзы нӕ уыдзӕнис уыцы хъӕлӕс. Адӕмы хъуыдытӕ адих сты, нӕ? Бирӕтӕ разы сты, уыимӕ мын ӕхсызгон уыди, ӕмӕ карджын адӕм, ацӕргӕ адӕм зӕгъынц, ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн афтӕмӕй. Фӕлӕ фӕсивӕды, фӕсивӕдмӕ хъусгӕйӕ та уыдонӕн сӕ хъуыдытӕ бынтондӕр адих сты. Сӕ фылдӕр зӕгъынц, ома хистӕртӕ чи зоны ӕмӕ куы нӕ сарӕхсой, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр разы дӕн. Иннӕтӕ та не ууӕндынц. Электрон хызы хъӕлӕс кӕныныл. Ами дӕр ес еу хуарздзийнадӕ. Адӕймагӕн ес бабӕй равзаруни барӕ. Равзаруни барӕ. Ке куд фӕндуй, ке уотӕ гъӕлӕс кӕндзӕй. Ке фӕндуй, е идардмӕ онлайн ратдзӕй е гъӕлӕс. Ке фӕндуй, е офлайн ӕрбацӕудзӕй ӕвзӕрстити хайадӕмӕ ма уоми ратдзӕй е гъӕлӕс. Ма мӕмӕ гӕсгӕ е хуарз ӕй. Фал ма сайти хуарздзийнадӕ ес онлайни, уой дин зӕгъон. Гъенур ӕвзарӕг цӕудзӕй кумӕдӕр. Ма е бон ӕй, уӕд ес нӕмӕ уӕхӕн куд ӕй исхонон, уӕхӕн понятие дӕр мобильный избиратель хонуй. Кӕци е рӕстӕгмӕ бацудтӕ ма дӕ бон МФЦ дӕр, госуслугити дӕр, удта къамиси дӕр, территориальный дӕр, уой фӕсте ба хӕстӕгдӕр участковый дӕр дӕ бон ӕй кӕцӕйфӕнди дӕр дӕхе сесун ма ниввӕрун кӕми уодзӕнӕ, уордӕмӕ. Фал, фал дӕ округгӕй ку рандӕуай, ну, ладаретӕмӕ цӕбӕл дзорун, уӕд дӕ бон уже дӕ округи ци ӕвзарӕнтӕ ес, там муниципальный равзарӕн или дӕ регионӕй ку рандӕуай, уонӕбӕл дӕ бон гъӕлӕс кӕнӕн нӕ уодзӕй ескӕми. Айдагъдӕр федеральный список уодзӕй дӕ бон гъӕлӕс кӕнӕн. Ӕнӕбар райсгӕ. Госуслугити онлайн ку кӕнай, удта кӕмифӕнди ку уай, уӕддӕр уодзӕй дӕ бон, уотӕ раттун гъӕуй еунӕг заявление, кӕми дӕ хеуоми ци ӕвзарӕнтӕ цӕунцӕ, хеуони ӕгасӕй дӕр дӕ бон ескӕцӕй дӕр скӕнун уодзӕй. Ма си еци хуарздзийнадӕ. Уый ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты кӕцыдӕр хайы хъуыдытӕ уыдысты, фӕлӕ Левада-центр дӕр сарӕзта ӕрфарст Уӕрӕсейы алы регионтӕ. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй электрон хызы хъӕлӕс кӕныныл ӕууӕндынц ӕмӕ сӕм хорз кӕсы цӕрджыты 5%. 39% не ууӕндынц, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕртӕккӕ 19% та афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты фальсификацигонд, ома Ӕрдӕбонӕй нӕ видеоӕрмӕджы хъайтартӕй дӕр цалдӕр загътой, адӕм тӕрсынц исты сайт куы рцӕуа электрон хызы. Ома комкоммӕ цӕстдарӕн нӕй. Ныртӕккӕ та бирӕ ис ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ интернетӕй сайт дӕр ӕрцӕуы, мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ, банчы хыгъдтӕм дӕр ма бацӕуынц ӕмӕ уым дӕр сайд ӕрцӕуы адӕмыл. Цас ӕдас уыдзӕн электрон хъӕлӕс кӕнын? Ну, аци ӕвзурстити, онлайн ӕвзурстити идардмӕ кӕндзӕнцӕ криптографий алгоритмкай хеуобӕлӕй хеуой пайда кӕндзӕнцӕ. Ма бюллетентӕ ка эта система цӕудзӕнцӕ шрифтгондӕй. Ма цӕудзӕй уже гъӕуайгонд къаналтӕбӕл цӕудзӕнцӕ ма Ома асайӕн нӕй? Махмӕ уӕхӕн единӕй ес информаци, цӕмӕй ести расайун ӕнгъеза. Ӕууӕндгӕ ба дин ӕндӕр хузи зӕгъдзӕн. Эди къамис бюллетентӕ ку райсунцӕ ма сӕ ку банимайунцӕ, ма сӕ хецӕститӕй ци фӕйнунцӕ, уобӕл дӕр берӕ хӕттити беретӕ нӕбал Уой дӕр уо, фӕлӕ цы фехъуыстам, мах дӕр уымӕй фӕрсӕм, цӕмӕй хуыздӕр базонӕм. Ну, архайдзиан система был мӕнӕ тренировка равдесцӕй, я гъӕндзийнӕдтӕ дӕр сбӕрӕг уодзӕнцӕ, ма ибӕл уӕд ка косуй, ка ибӕл архайуй, ечи кустбӕл етӕ ибӕл хуӕздӕр байархайдзӕнцӕ, цӕмӕй си уӕхӕн Дӕумӕ гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр цалдӕр азы мах ӕххӕстӕй рахиздзыстӕм электрон хызмӕ? Ӕгасӕй дӕр ма мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ тагъд нӕма уодзӕй. Фал уӕддӕр ӕрцӕудзиан, хо, ӕрцӕудзиан уордӕмӕ, хо. Уой ӕнгъӕл ба ка адтӕй, ачи бон ма телефонӕй дзордзиан, ма кӕрӕдзей уиндзиан, еу инсӕй анзей раздӕр дӕр ибӕл нӕ баууӕндтӕнцӕ, неке дӕр ибӕл не ууӕндтӕн, фал нур ба фӕйттайтӕ, ма зӕрӕндти зӕрдӕ, хестӕрти зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй, фарнӕ сӕмӕ бадзорӕт нӕ хестӕртӕмӕ, ӕгасей зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй. Аци гъуддаг дӕр, ӕвӕдзи, ӕнцондӕр ку ауӕд цӕудзӕй адӕми. Ӕма ма дӕм еу цубур фарста ратдзӕнӕн. Зӕгъӕм, мӕ бон у, нӕ, кӕд мӕнӕн ис цалдӕр паспорты? Цалдӕр бӕстӕйы гражданин дӕн, фӕлӕ цӕрын Уӕрӕсейы. Мӕ бон у ёсы цалдӕр паспортӕй бацӕуын госуслугӕтӕм ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын алкӕмӕй дӕр. Нӕ, айдагъдӕр Уӕрӕсей адӕми бон ӕй ӕстӕс анзи кӕбӕл синхӕстӕй, гъе уомӕй уӕлдӕр Уӕрӕсей паспортти хӕццӕ, уой туххӕй ма дӕ госуслугитӕ ка етӕ, еци паспортмӕ бастӕнцӕ. Уӕрӕсей адӕймаги цӕрӕги паспортмӕ ма айдагъдӕр Уӕрӕсей паспорти хӕццӕ. Ома дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы хъӕлӕсгӕнгӕйӕ мӕнгдзинад нӕ уыдзӕн ӕмӕ алцыдӕр уыдзӕн раст ӕмӕ ӕргом? Нӕ, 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 нӕ уодзӕй. Ечи минкъий идитӕ ба се нимадӕнцӕ, нӕ рацӕудзӕй уӕхӕн сайт. Хорз, бузныг де ргом ныхасӕн. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ кӕй бамбарын кодтай, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ цас хӕстӕгдӕр кӕнӕм ӕвзӕрстыты рӕстӕгмӕ, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ӕмбарын кӕнын куыст хъӕудзӕн ацӕргӕ адӕмимӕ дӕр, фӕсивӕдимӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр у ног хъуыддаг. Ӕмӕ ӕнтыстджын фӕуӕд. Бузныг дын. Архайдзиан мах дӕр арфӕ йын кӕнон. Бузныг. Куыд ма загътам, афтӕмӕй Владимир Путин йӕ ӕрвылазон ныстуаны фехъусын кодта, ацы аз фыццаг къласмӕ чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн бафиддзысты фӕйнӕ 10 000 сомы. Уый хорз ӕххуыс уыдзӕн ныййарджытӕн. Мӕнмӕ та фӕзындысты фарстытӕ. Сывӕллон скъоламӕ хъуамӕ цӕттӕйӕ бацӕуа, стӕй йӕм уа алывӕрсыг зонындзинӕдтӕ. Уыдоныл та сахуыр кӕнӕн ис уӕлӕмхасӕн ахуырады руаджы. Фӕлӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады цавӕр гӕнӕнтӕ ис рӕвдауӕндӕтты? Ацы фарстатыл абон ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Не студимӕ ӕрбацыдысты, ацы фарстамӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы ӕмӕ йӕм бар чи дары, уыцы адӕм. Езеты Альбина, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады министрады уӕлӕмхасӕн ахуырады ӕмӕ хъомылады хайады хицау, Медойты Зӕлинӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ахуырады управленийы сӕйраг специалист ӕмӕ Къораты Жаннӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ахуырады управленийы иумӕйаг ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады сӕйраг специалист. Фӕлӕ йӕ куыд зонын, Жаннӕ, афтӕмӕй нырма уым хӕрзӕрӕджы райдыдта кусын ӕмӕ кӕд миййаг ӕппӕт фӕзилӕнтӕ нӕма зоныс, фӕлӕ дӕм уӕддӕр фарстытӕ уыдзӕни. Куыд загътам, афтӕмӕй нӕ ныртӕккӕ аныхас кӕнын фӕнды сывӕллоны рӕзтыл. Куыд зонадон, афтӕ уӕлӕмхасӕн. Ӕмӕ, Альбина, ӕвӕццӕгӕн уал фыццаг фарста дӕумӕ радтон, уымӕн ӕмӕ республикӕйы дӕуӕй хуыздӕр хъуамӕ ничи зона ӕмӕ зоны уыцы фарстатӕ. Цӕмӕй сывӕллон алывӕрсыг хъомылад иса спортивон, зонадон, ирхӕфсӕн ӕрмдӕсныйад, уый тыххӕй хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Цӕмӕй у нӕ бон сывӕллӕттӕм фӕкӕсын? Нуртӕкки хъӕбӕр берӕ мадзӕлттӕ кӕнунцӕ сувӕллӕнттӕн нӕ республики ахурадӕмӕ гӕсгӕ. Уой туххӕй ма правительство Российской Федерации дӕр хъӕбӕр берӕ внимание уделять кӕнуй ечи направлением ахуради, уӕлӕнхасон ахурадӕн. Нӕ республики ӕрцудӕй игонгонд хъӕбӕр берӕ къуӕрттӕ, кружоктӕ. Зӕгъӕм, цавӕртӕ ӕмӕ кӕм? Спортивон, картинг, Ардонский районе, горӕти, Мӕздӕги райони инженерон навыктӕ сувӕллӕнттӕн авданжи кӕбӕл нӕма цӕуй, уӕхӕн сувӕллӕнттӕн именно дӕр мӕнӕ садикти кой ке ракодтай, уӕхӕнттӕн, удта робототехника. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, ӕппӕт уыцы къордтӕ сты рӕвдауӕндӕттӕн сӕхимӕ ӕви сывӕллоны ласын хъӕуы? Еугурӕй нӕ рӕвдауӕндӕнтти еуӕй-еутӕ ӕнцӕ нӕ дворец творчестве, дворец творчестве, иннетӕ ӕнцӕ скъолати, но рӕвдауӕндӕнтти дӕр ес хъӕбӕр берӕ къуӕрттӕ. Конд ӕрцудӕй. Зӕлинӕ, ма уӕддӕр дӕр афӕрсон. Уый дӕр сусӕг нӕу горӕты сывӕллӕттӕн уӕддӕр фылдӕр фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ ис уӕлӕмхасӕн ахуырад райсынӕн. Ер зӕгъӕм, сывӕллӕтты уал райсӕм горӕты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Мӕнмӕ цымыдисаг кӕсы, ӕрдӕбонӕй Альбинӕ дӕр загъта, ис рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ сӕхимӕ къордтӕ ис алыхуызон, ис та ӕмӕ сывӕллоны ласын хъӕуы. Уый та алы хатт ныййарӕгӕн ӕнцон нӕ вӕййы. Ис афтӕ саразӕн, цӕмӕй алы рӕвдауӕндонӕн кӕнӕ фылдӕр секцитӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ уа, кӕнӕ та уа йӕхи фӕндаг. Ома сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц сфӕлдыстады алы хуызтыл. Иннӕ рӕвдауӕндоны сывӕллӕтты ӕргом здахынц спортивон секцитӕм. Ӕмӕ йӕ ныййарӕг зондзӕн, мӕ сывӕллоны кӕдӕм кӕнын, уый. Кӕмӕ уӕ хауы фылдӕр уыцы фарста? Дӕумӕ, Жанна? Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй Алы мын Альбинӕ куыд загъта, афтӕмӕй цӕгӕйдӕр алы рӕвдауӕндоны ныр гом кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ, алыхуызон къордтӕ. Фӕлӕ ды куыд зӕгъыс, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бынтон афтӕ нӕ уайы, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр иу рӕвдауӕндоны уа, зӕгъӕм, театралон къордтӕ, ӕрмӕстдӕр иннӕты та спортивон, уымӕн ӕмӕ алы рӕвдауӕндоны дӕр хъуамӕ уа алыхуызон къӕпхӕнтӕ, о, алывӕрсыг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллон, ома ныййарджыты куы бафӕнда, уӕд ӕй йӕ бон у уыцы къӕпхӕнтӕм, уыцы къордтӕм иумӕйагӕй кӕнын, сывӕллоны зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕм фӕцӕуа, уый. Фӕлӕ уый дӕр ныййарджытӕй аразгӕ у. Фӕнды сӕ кӕны сӕ, фӕнды нӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕнды сӕ иннӕ бынатмӕ дӕр акӕндзӕн, цы йӕ бафӕнда, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ фарста цӕмӕ уыди, ӕмбар, кӕд дын дӕ ныхас айстон, уӕд хатыр. Ӕмбарӕм ӕй, алы рӕвдауӕндоны дӕр сывӕллонӕн амонынц нывкӕнынад, нӕ? Зонадон предметты кой нӕ кӕнын. Физкультурӕ дӕр сӕм вӕййы, цавӕрдӕр спортивон зонындзинӕдтӕ. Кӕмдӕр ӕрмдӕсныйадӕй, кафынӕй. Ома, ӕппынкъаддӕр къордты бӕрц алы рӕвдауӕндоны дӕр вӕййы, фӕлӕ кӕмдӕр биноныгдӕрӕй, бӕстондӕрӕй. Уый дӕр кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рӕвдауӕндонӕй дӕр аразгӕ, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр фадат нӕ вӕййы цавӕрдӕр къорд байгом кӕнын. Уымӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, кӕд ахӕм уый тынг хъӕуа, ӕнӕмӕнг хъӕуа, уӕд ыл ӕркӕсын хъӕуы, ӕрдзурын хъӕуы ӕмӕ махӕн дӕр нӕ бон куыд уа, цӕмӕй уа, цӕмӕй уыцы гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр уой, уыцы рӕвдауӕндоны бацархайдзыстӕм. О, уӕдӕ. Зӕлинӕ, ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг бирӕ рӕвдауӕндӕттӕ, скъолаты, ахуырады къабазы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис ӕмӕ сывӕллӕттӕн бирӕ цыдӕртӕ аразӕм. Зӕгъӕм, ног рӕвдауӕндӕттӕ уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй цӕмӕй ифтонг сты? Зӕгъӕм, ныртӕккӕ тынг бирӕ ног рӕвдауӕндон у Шамиля Джиккаева уынджы. Мӕ уым бассейнӕй зӕгъай, кванториумӕй зӕгъай, тынг бирӕ алыхуызон къордтӕй у. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕвдауӕндон цы мадзӕлттӕ цы мадзӕлттӕ ми, цы цы фадат сын уыдис, уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Ис гыццыл рӕвдауӕндонтӕ, уым Уыйбӕрц фадӕттӕ. Уый ӕмбарӕм, о. Ома мӕ ныхас цӕуыл у, ныр куыд дарддӕр, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр арӕзтӕдтӕ уыдзӕн. Ӕмӕ уым дӕр гӕнӕнтӕ фылдӕр уыдзысты. Уотӕ ей уой туххӕй ма националон проект образование, федералон проект «Успех каждого ребенка» уой фӕрчи хъӕбӕр берӕ мадзӕлттӕ конд цӕуй ма берӕ рӕвдауӕндӕнттӕн, скъолатӕн, дӕттунцӕ еуӕхӕн оборудование къордтӕ цӕмӕй аллихузи къордтӕ цӕмӕй кӕнунцӕ уой туххӕй. Уыдонмӕ хъӕутӕн дӕр дӕттынц хъӕутӕн еунӕг горӕти нӕ, фал гъӕутӕмӕ дӕр. Хъӕуты кой дӕхӕдӕг скодтай ӕмӕ уыдоны тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ бакӕсӕм, цы рмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам, уыдонӕй иумӕ. Сусӕггаг нӕу, хъӕуты рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады мадзӕлттӕ парахат кӕй не сты, уый. Сывӕллӕттӕн амонынц математикӕ, зонгӕ сӕ кӕнынц ӕрдзимӕ, цӕттӕ сӕ кӕнынц скъоламӕ. Уыимӕ арӕх ныййарджыты фӕфӕнды, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты фылдӕр къордтӕ уа. Фӕлӕ хъӕуты ахӕм фадат ис ӕви нӕй? Мах абалц кодтам Хӕтӕлдонмӕ, цӕмӕй уыцы фарста лӕмбынӕгдӕр равзарӕм. Рӕвдауӕндон фыццаг бакастӕй хъуаг ницӕмӕй ӕййафы. Йӕ кусджытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц сывӕллӕтты рӕзтыл. Сывӕллӕттимӕ кусӕм ир, мӕнӕ йӕ зонынц алчидӕр ФГОС, программӕ от рождения до школы. Алцыдӕр, ну, мӕ афтӕ зӕгъон, мӕнӕ алцы лет дӕр иннӕ а, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ӕмбырд кӕнӕм, уже нӕм фылдӕр сты литературӕйы, у нас вроде бы тӕккӕ нӕм алцыдӕр и. Цӕмӕй бавналӕм, цы цӕмӕй кусӕм, сабыргай-сабыргай сӕртымбыл кодтам. Рӕвдауӕндоны бирӕ алыхуызон хъазӕнтӕ ис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр базоной ӕрдз ӕмӕ цӕттӕ кӕной фидӕны цардмӕ. Цӕмӕй сӕ миддуне хъӕздыгдӕр кӕна, уый тыххӕй семӕ кусынц лыстӕг моторикӕйыл. Фыццаг нӕ байдайа райсомӕй зарядкӕ, хӕрды фӕстӕ та нын занятитӕ вӕййӕм байдайа. Алы бон дӕр нӕм и дыууӕ заняти. Нӕм дыууӕ хатти, математикӕ нӕм иу хатти, ну, развлекательный формӕ иууылдӕр. Абадӕ нӕм физкультуратӕ къуыри ӕртӕ хатти. Физкультурӕйы темӕ дополнительно дуджы дӕр дӕр занятитӕ. Ацы рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕ ницӕмӕй хъуаг ӕййафынц, фӕлӕ горӕты иуӕй-иу рӕвдауӕндӕттимӕ абаргӕйӕ, хъӕуккӕгтӕ фӕстӕзад разынынц, сӕ куыст паддзахадон стандарттӕй дарддӕр кӕй нӕ цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Кӕд ӕмӕ горӕты рӕвдауӕндӕтты арӕх вӕййы алыхуызон спортивон секцитӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ, уӕд хъӕуы кусынц ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕн фылдӕр зонындзинӕдтӕ раттыныл. Уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдон та куыд ӕмӕ цы кӕной? Растдӕр дӕ бон цӕуыл ныхас кодтам, уыцы фарстатӕ, нӕ, Альбинӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дӕумӕ хауынц. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ хъӕуккаг сывӕллӕттӕ цауддӕр сты, фӕлӕ гӕнӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ мӕнӕ ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ куыд бафарста, сывӕллоны искуыдӕм акӕнын куы фӕнда, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, ныййарӕджы дзыпп куыд амоны, уымӕй аразгӕ уыдзӕн. Уотӕ нӕ зӕгъдзӕнӕн ӕз уой туххӕй ма нуртӕкки уӕлӕмхас къуӕрттӕ гасӕй дӕр ӕнцӕ бесплатный. Ну, нӕ зӕгъдзӕнӕн, что частный, частный сектори ка косуй, етӕ есунцӕ мызд, мызд, фал е нур государственный муниципальный ка нцӕ, етӕ ба гасӕй дӕр ӕнцӕ бесплатный, ма алли родители бон дӕр ӕй, алли мадӕ ма фиди бон дӕр ӕй, е сувӕллон ӕрбахонуй, кумӕй фӕндуй уордӕмӕ. Ну, еунӕг диши ес расстояние. Нур городмӕ сласун гъӕуй, районный центрмӕ баласун гъӕуй, ӕндӕра къуӕрттӕ ӕгасӕй дӕр ӕнцӕ бесплатно. Ӕма уый дӕр хӕрдзтӕ сты. Нӕ фӕндаггаг дӕр хардз. Фӕндаг дӕр хардз. Фал хъӕбӕр берӕ конд цӕуй нур гъӕути дӕр къуӕрттӕ, нӕуӕг къуӕрттӕ, шахматный къуӕрттӕ гон кӕнӕн, робототехника, инженер. Хъӕбӕр берӕ цӕуй ма нуртӕкки ес возможность алы мадӕ ма фидӕн дӕр е сувӕллон гъӕуй, цӕмӕй кумӕй фӕндуй, уордӕмӕ куд цӕуа, уотӕ. О, хъӕуи, гъо. Ӕрдӕбон загътай, ома къордтӕн сӕ сты лӕвар. Афтӕ сӕ проценттӕм гӕсгӕ куы адих кӕнӕм, сывӕллоны кӕдӕм акӕнӕн ис, къордты фылдӕр хай ӕрмӕст ӕргомӕй. Фидын сын хъӕуы ӕви лӕвар сты? 1,7 процентов это платный. Ӕндӕр не сты? Ӕндӕр не сты. Чи зоны, ӕз раст бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ зонын, мӕхи нӕ раст кӕнын, бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ мын нӕй, фӕлӕ зонгӕтӕ, хиуӕттӕ, афтӕ хиуӕтты хсӕн статистикӕ. Ну, куы зӕгъун, гъенур частный сектор это ӕнцӕ платный частный сектор. Ӕндӕра гъенур государственный, муниципальный ка это ӕгасӕй дӕр ӕнцӕ бесплатный. Райсӕ ма Республиканский дворец детского творчества хъӕбӕр берӕ къуӕрттӕ си ес, ӕгасӕй дӕр ӕнцӕ бесплатный. Любой сувӕллони бон дӕр ӕрбацӕунмӕ ма кумӕ фӕндуй ечи къуартмӕ цӕун, Уый ма мӕм уыдзӕн фарста, фӕлӕ ма мӕнӕ Зӕлинӕйы дӕр афӕрсон. Иугӕр рӕвдауӕндӕтты кой кӕнын райдыдтам, уӕд та йӕ ногӕй зӕгъон, бирӕ ног бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыд, сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕрӕн фадат фӕци рӕвдауӕндонмӕ цӕуынӕн. Рады ма нӕм бирӕ адӕм лӕууы. Уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр, бахатыр кӕн, кӕмдӕр ис ахӕм информаци, ома ничиуал баззад рады, се ппӕтӕн дӕр бынӕттӕ ссардтам, фӕлӕ Хуыцауӕн табу ноггуырдтӕ дӕр фӕзыны, сывӕллӕттӕ дӕр рӕзынц ӕмӕ ног бынӕттӕ бахъӕуынц. Ӕртыккӕ тынг раст загътай, уый тыххӕй ма мӕн ӕртыккӕ кӕмӕн хъӕуы бынат, ахӕмтӕ ӕцӕгӕй дӕр нал ис. Нал ис, фӕлӕ гыццылтӕ чи сты, уыдон лӕууынц электронны рады. Мӕ сӕ къар куы рбацӕуа, куы рбацӕуы, уӕд сын фӕдӕттӕм иу кӕцы рӕвдауӕндонмӕ сӕ фӕнды, ахӕм. Ахӕм вӕййы мӕ цы рӕвдауӕндонмӕ фӕнды, фӕнды. Уырдӕм нӕ фӕуайы, нӕ? Бынат нӕй. Мӕ сын уӕд исты ӕндӕр хӕстӕгдӕр куыд уа, афтӕ? Предлагаем. Бар раттут Бар раттӕм, Ахӕм стыр проблемӕтӕ нӕм уже нал ис, цӕгӕйдӕр. Уый ӕхсызгон у, рады кӕй ничи лӕууы, уый. Жанна, модтӕу дӕр афӕрсон. Ды фылдӕр дзуапп дӕттыс горӕты рӕвдауӕндӕттӕн, уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн. Ӕмӕ фарста, специалисттӕ та кӕм ссарӕм? Фаг нын сты? Уымӕн, цӕмӕ гӕсгӕ фарстон, уый дӕр бамбарын кӕндзынӕн. Ӕрдӕбон ӕрмӕгмӕ куы кастыстӕм, уӕд уый дӕр сусӕг нӕу, хъомылгӕнджыты фылдӕр хай ӕмӕ педагогты фылдӕр хай сты дыууиссӕдз азӕй фылдӕр, афтӕ сӕ схонӕм, 260 азы. Карджын сӕ куыддӕр ӕвзаг нӕ тасы, фӕлӕ ӕрыгӕттӕ не сты. Ӕрыгӕттӕ нӕ комынц. Цӕуыннӕ, ууыл дӕр тӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм. Жанна, кӕм ссарӕм специалисттӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн? Ис нӕм аст уӕлӕмхасӕн ахуырады артдзӕсты. Мӕ уыцы кусджытӕ чи сты, уыдон кусынц алыхуызон къӕпхӕнты. Кафджытӕ амонынц шахмӕттӕ, гимнастикӕ, наукон иртасӕн темӕтыл дӕр куыстытыл фӕкӕнынц. Ӕмӕ уыцы ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдон. Ӕрбацӕуынц скъолатӕм дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр ӕмӕ уым амонынц мӕ фӕархайынц сывӕллӕттимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмдӕр нӕ фаг кӕны, уый дӕр сусӕг кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уыцы фарстатыл та, куыд дзурыс, афтӕмӕй хъӕуы фылдӕр кусын, сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ, зӕгъӕм, рӕвдауӕндоны куы нӕ фаг кӕна ахӕм кусӕг, уӕд та уый ууыл бакусын хъӕуы, ссарын, чи зоны, ӕмӕ уыцы иу ахуыргӕнӕг та дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ рӕвдауӕндонмӕ дӕр ацӕуы кусдзӕн, уымӕн ӕмӕ уыцы куыст райсомӕй изӕрмӕ нӕ вӕййы, зӕгъӕм, шахмӕттӕ чи амоны кӕнӕ кафджытӕ чи амоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, уымӕн йӕ бон у бакусын дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ рӕвдауӕндоны дӕр. Ӕмӕ зын у рӕвдауӕндӕтты штатмӕ райсын ахӕм ахуыргӕнджыты ӕмӕ сихормӕ иу къордимӕ кусдзӕн, фӕссихор иннӕ къордтимӕ. Уый зын у, Альбина? Ну, зын нӕу, фӕлӕ фадӕттӕ нӕй. Фадӕттӕ нӕй, уым дӕр хъӕуы, уым дӕр хъӕуы бюджет, ставкӕтӕ, ма республикӕйы уыдон куы нӕ уой, уӕд уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ та ногӕй Жаннӕйы афӕрсон, дӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон специалист ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр кары кой хуымӕтӕджы не скодтон. Уӕддӕр ӕй ӕмбарыс, карджын адӕм сты бирӕтӕ, се ппӕт нӕ фӕлӕ. Ӕрыгон специалисттӕ цӕуынц уӕлӕмхасӕн ӕмӕ сӕйраг ахуырадмӕ кусынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕуынц, афтӕ цӕмӕн дзурын, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕз дӕр уынын, ӕз дӕр уыдоны хсӕн кусын, архайын ӕмӕ сӕ уынын. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мын ныггуылф кодтой иууылдӕр, уый дӕр раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц. Абоны бон тырнынц скъолатӕм дӕр кусын, ӕрбацӕуын сӕ фӕнды ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр фӕцӕуынц. Чи зоны, кӕмдӕр уӕддӕр нырма фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы сӕ нымӕц, ома ӕрыгон кусджытӕн, фӕлӕ уӕддӕр абоны бон сты стыр рӕвдауӕндӕттӕ. Ис ма нӕм иу ӕрмӕг, ӕмӕ ма иумӕ дӕр бакӕсӕм, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр уыдзысты фарстытӕ. Табуафси. Фӕстаг фондз азмӕ Цӕгат Ирыстоны рӕвдауӕндӕтты фӕзындис 4285 бынаты. Афтӕмӕй рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн, уӕлдайдӕр та хъӕуты. Уый алы сывӕллонӕн дӕр фадат ратдзӕн рӕвдауӕндӕттӕм цӕуынӕн. Уым та, цӕмӕй кӕстӕрты миддуне уӕрӕхдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕна, уый тыххӕй рӕвдауӕндоны хъуамӕ йемӕ ӕнӕмӕнг кусой психолог ӕмӕ логопед, хъомылгӕнджытӕ, амоной сын музыкӕ ӕмӕ нывгӕнынад, ирон ӕвзаг, физкультурӕ, цӕуой алыхуызон къордтӕм ӕмӕ секцитӕм. Фӕлӕ уыимӕ фӕзынынц фарстытӕ, сабитимӕ чи кусдзӕн, цавӕр уӕлӕмхасӕн ахуырад исдзысты ӕмӕ специалисттӕ фаг сты? Арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ хъомылгӕнӕгмӕ педагогон ахуырадӕй уӕлдай разыны нывгӕныны кӕнӕ музыкӕйы ахуыргӕнджыты ахуырад. Уӕд уыцы иу адӕймаг дыууӕ куысты фӕкӕны. Уый раст у? Иннӕ фарст районты рӕвдауӕндӕттӕ куы фӕфылдӕр уой, уӕд сывӕллӕттимӕ чи архайдзӕн? Ныртӕккӕ сывӕллӕттимӕ кусынц федералон паддзахадон ахуырадон стандарттӕм гӕсгӕ Монтессори, Истоки, Золотой ключик ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ бындуры ис сывӕллоны афтӕ схъомыл кӕнын, цӕмӕй царды алы уавӕртӕм дӕр цӕттӕ уа. Ӕмӕ та ног фарст. Программӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн арӕх фӕхъӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ. Нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕ куыд ӕмӕ цӕмӕй ифтонг сты? Дзерассӕ та ногӕй афарста, рӕвдауӕндӕттӕ куыд ӕмӕ цӕмӕй ифтонг сты, цӕмӕй сывӕллон сӕрӕнӕй хъомыл кӕна, цӕмӕй йӕ алфамблай дуне хӕстӕгдӕрмӕ хуыздӕр базона, стӕй рӕвдауӕндоны фӕстӕ цардмӕ цӕттӕ уа. Альбина. Ну, ӕвӕджы берӕ берӕ гъуддӕгтӕ махӕй нӕ зависит кӕнуй. Е нур берӕ гъуддӕгтӕ фӕндгӕ нӕ бӕргӕ кӕнуй, куд уа, цӕмӕй сувӕллон ӕрбацӕуа ма ин алчи дӕр уа, алли услови дӕр уа рӕвдауӕндони. Фал ес уӕхӕн гъуддӕгтӕ, кӕцитӕ махӕй нӕ зависит кӕнунцӕ, фал мах хъӕбӕр фӕндуй ма хъӕбӕр стараться кӕнӕн, цӕмӕй нӕ рӕвдауӕндӕнттӕ уонцӕ современный требованийтӕн уомӕй ма сӕбӕл хъӕбӕр архайӕн. Генуродӕйти загътайтӕ, что молодой, молодой ӕригон ахургӕнгутӕ нӕ цӕунцӕ. Ӕригон ахургӕнгутӕ дӕр уже разилдтонцӕ сӕхе ахурадӕмӕ. Ма хъӕбӕр берӕ цӕунцӕ, ес уӕхӕнттӕ дӕр, кӕцитӕ ниффинсунцӕ заявкӕ, фӕндуй мӕ косун. Мӕхе уобӕл мах дӕр архайджинан, ма мадтӕлтӕ, фидтӕлтӕ сӕ зӕрдӕ куд нӕ дзоронцӕ сӕ сувӕллӕнттӕ, мӕхе уобӕл косӕн мах дӕр, ма идарддӕр дӕр уобӕл косдзинан. Ӕрдӕбон дӕр уӕ афарстон, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ бӕлвырд дзуапп нӕ райстон. Бӕргӕ хорз уаид, ер зӕгъӕм, куыд ныййарӕг. Райсомӕй дӕ сывӕллоны акодтай, ӕмӕ хорз уаид сывӕллон боны дӕргъы ахуыр дӕр куыд кӕна, ленк дӕр куыд кӕна, спортӕй дӕр куыд архайа, нывкӕнынад дӕр, музыкӕ дӕр, ома алывӕрсыг зонындзинӕдтӕ куыд райса фӕткмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ алы ныййарӕг дӕр кусгӕ кӕны. Ӕмӕ уый дӕр йӕхи куыстӕй хъуамӕ кӕнӕ кургӕ кӕна, кӕнӕ исты мадзӕлттӕ араза. Ома дывӕр зындзинӕдтӕ. Ну, ечи гъуддӕгтӕ дӕр, ечи пълӕнттӕ дӕр ес Министерство образованиемӕ. Берӕ рӕвдауӕндӕнттӕ уже ӕнцӕ пълӕнтти ремонтмӕ. Уый фылдӕр ног чи сты, уыдон, нӕ? Ног рӕвдауӕндӕнттӕ дӕр ес, кӕчитӕ кӕндзӕнцӕ нӕуӕг рӕвдауӕндӕнттӕ, фал зӕронд рӕвдауӕндӕнттӕ ка уон, етӕ дӕр ӕнцӕ нӕ капитальный ремонт. Ма со временем ечи рӕвдауӕндӕнттӕ гасӕй дӕр уодзӕнцӕ обновленный, ну, капитальный ремонт рацӕудзӕнцӕ, ма си уодзӕй ӕгас условитӕ дӕр, ӕгас къуӕрттӕ дӕр си уигонгонд Фылдӕр специалисттӕ куыд фӕзыной, Ну, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, рӕстӕг гъӕуй алцӕмӕн дӕр. Жанна, ма та дӕу дӕр афӕрсон. Ӕрдӕбон кодтам ныхас, ома рӕвдауӕндонмӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕн алыхуызон зонындзинӕдтӕ бацамонынмӕ, исты дӕсныйадыл сахуыр кӕнынмӕ. Лӕвар? Лӕвар. Ома сывӕллӕттӕ лӕвар ахуыр кӕнынц, куыд рӕвдауӕндӕтты, афтӕ скъолаты дӕр лӕвар уыцы уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ райсынц. Гыццыл бадис кодтон раззӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ арӕх афтӕ вӕййы, бӕлвырд дӕнцӕгтӕ мын куы уа, уӕд уӕм сӕ фӕхабар кӕндзынӕн, ныртӕккӕ сайды хуызы куыннӕ рауайа. Фӕлӕ арӕх афтӕ вӕййы, ома махмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ рӕвдауӕндоны ис ахӕм, ахӕм ӕмӕ ахӕм секци. Уымӕй уӕлдай ма уӕ исты куы фӕнда, театралон дӕсныйад, мӕ зарӕггӕнджыты къорд, уӕд уымӕн та хъӕуы фидын. Уый дӕр та уымӕй аразгӕ у, чи цӕуы, уыцы рӕвдауӕндонмӕ кусынмӕ. Афтӕ ӕмбаргӕ, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, мын куыд загътон, афтӕмӕй ахуыргӕнджытӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады ардзӕстӕй куы цӕуой, мыны махмӕ кӕцытӕ хауынц горӕтмӕ азты ахуырады, уыдон лӕвар дӕттынц, уыдон цы ахуыртӕ дӕттынц скъолаты, рӕвдауӕндӕтты, уыдон сты лӕвар. Ау, сӕ афтӕ адих кӕнӕн ис, сымах кӕй ӕрбарвитут, уыдон лӕвар, кӕнӕ та ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнӕм, фаутӕ не вӕрӕм. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕз мӕхицӕн куыст агурын, мӕ, зӕгъӕм, риторикӕйӕ, нӕ? Ӕрбацыдтӕн рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ куы баныхас кӕнӕм, ӕз куыд хи ахуыргӕнӕг, хицӕнӕй кусӕг, афтӕ мӕ бон у мӕ ахуыртӕн ӕхца райсын. Нӕ, уыцы фарст бынтон афтӕ нӕ ӕрбацыдтӕн, фӕнды мӕ, райсут мӕ мын ӕмӕ мын ӕхца фидут. Уыцы фарстатӕ мын Альбинӕ дӕр куыд загъта, афтӕмӕй уый аразгӕ у штатӕй, уым хъӕуы ӕркӕсын. Уыцы бар ис ӕви нӕй? Стӕй, стӕй маддӕлтӕ, фыддӕлтӕ дӕр хъуамӕ зӕгъой, фӕнды мӕ мӕ сывӕллон мӕнӕ ӕмӕ раттын мӕ мын цӕмӕй ӕхцауыл фиддзынӕн ӕмӕ мын йемӕ мын кусут, йемӕ мын мӕ сывӕллон куыд уыцы къордмӕ куыд хӕта, афтӕ, фӕлӕ уый рӕвдауӕндӕттӕ уый тыххӕй басовет кӕнынц маддӕлтӕ ӕмӕ фыддӕлтимӕ. Мӕ сӕ куы фӕфӕнды, уӕд афтӕ Иумӕйаг фӕндон куы вӕййы, уӕд. Да. Интернет ӕртӕккӕ ахӕм уӕрӕх у, афтӕ парахат у, ӕмӕ дзы цы нӕрмӕг ссардзынӕ, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ разындзӕн. Ӕрӕджы нӕ цӕст ӕрхӕцыди иу видеороликыл, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сӕм ӕртӕккӕ иумӕ ӕркӕсӕм, ӕмӕ йӕ бауромӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ цавӕрдӕр фарстатыл нӕ цӕст ӕрхӕцдзӕн, ӕмӕ сын фӕстӕ дзуапп ратдзыстӕм. Видео систой Дума ТВ, зӕгъгӕ, ома Паддзахадон Думӕйы закъонадон орган бацӕттӕ кодта ахӕм ӕрмӕг. Ӕмӕ табуафси. Зонынц, ӕмӕ сывӕллоны ис алыхуызон къордтӕм паддзахады хардзӕй кӕнын. Уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Уыцы ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕнын хъӕуы. Нӕ? Уымӕн цы саразын хъӕуы, Альбина, ӕвӕццӕгӕн, дзуапдӕттӕг ды? Куыд паддзахадон кусӕг? Ачи программӕ мах Республика Северная Осетия уже рагӕй дӕр участвовать кӕнӕн 2019 азӕй ардӕмӕ. Ма генур алли алли родители бон дӕрӕй посредством мана сертификата зарегистрировать, я сувӕллон зарегистрировать скӕндзӕй ПФДО навигаторе, ма йӕ бон ӕй есун ӕртӕ бесплатный секци, любой секцитӕ дӕр, любой кружок, кӕмфӕнды дӕр, о, кӕмфӕнды дӕр. Уый фондзазӕй ӕфтӕсазы онг сывӕллӕттӕн? Фондзазӕй ӕфтӕсазы до 18. Ӕфтӕсӕй дӕр, ӕстӕсыл цалынмӕ нӕма сыххӕст уа, уӕдмӕ. Дарддӕр цавӕр ногдзинӕдтӕ ма ис? Ер зӕгъӕм, Мӕскуыйы областы цыппар номхыгъды. Мах республикӕйы бонтӕ ӕртӕ, ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕ. Хорз. Сертификат райсынӕн цы хъӕуы, стӕй йӕ кӕм райсӕн ис? Мӕнӕ ӕртӕ ӕртӕккӕ бавдыстой ПФДО 15.ру, ёрдӕм хъуамӕ бацӕуой родительтӕ, сӕхицӕн байгом кӕной личный кабинет, ма зарегистрироваться скӕндзысты, ма райсдзысты сертификат на электронную почту. Кӕд сӕм ахӕм уавӕртӕ нӕй, уӕд сӕ бон у ӕрбацӕуын Дворец детского творчества, Дворец пионеров рагон загъдӕй, ма йом сын скӕндзысты уыцы сертификат. Ома уыцы ӕртӕ секцийы ӕрмӕстдӕр лӕвар чи сты, лӕвар чи кусы, уырдӕм? Ӕндӕр гӕнӕн нӕй? Ну, ныр уал афтӕ у, ӕртӕ секцийы лӕвар, фӕлӕ статистикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд нӕм ӕртӕ секцийӕ фылдӕр чи цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ нӕй. Сӕ бон нӕу уый сӕ бон нӕу, уый тыххӕй ма ӕртӕ секциимӕ цӕуынмӕ хъӕуы уже рӕстӕг, уымӕ хъӕуы Ис ма ахӕм фарста. Ӕппӕты стырдӕр артдзӕст у сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан. Уый иу районы, центрон районы. Горӕты иннӕ районтӕм куы ркӕсӕм, уӕд БАМ кӕй хонынц, фарӕстӕм микрорайон кӕд нӕ рӕдийын уыд, уым ис сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзар. Уымӕй стырдӕр артдзӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕй, иннӕтӕ сты гыццыл къаннӕгдӕр. Ӕмӕ уый дӕр та ногӕй зындзинад, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны иу районӕй иу ранӕй иннӕмӕ ласын хъӕуы. Йӕхи бон сывӕллонӕн нӕ бауыдзӕн ӕрбацӕуын. Исты фӕнд кӕнут фӕуӕрӕхдӕр кӕнын уыцы куыст, цӕмӕй сывӕллӕтты бон дард цӕуын, сывӕллӕтты дард цӕуын ма хъӕуа, фӕлӕ сӕхи бон уа бауайынмӕ батӕхын? Уыцы куыстӕй афтӕ кӕнынмӕ хъавӕм, цӕмӕй скъолаты скъолаты иу иу куыст кӕнӕм уыцы ӕхсӕнадон куыст скъолатимӕ. Ӕмӕ уыцы ахуыргӕнӕг ацӕудзӕн скъоламӕ хӕстӕгдӕр кӕм уа, уырдӕм, мӕ йом дӕтдзӕн уыцы къордтӕ сывӕллӕттӕн. Ну, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дард цӕуын ма хъӕуа, именно дӕр скъолайы, кӕм ахуыр кӕны йом. Жанна, дӕу дӕр афӕрсон, уӕлӕмхасӕн ахуырад дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕй аразгӕ у? Цӕмӕй сывӕллон алывӕрсыг зонындзинӕдтӕ иса? Ахуыргӕнӕгӕй, ахуыргӕнӕгӕй ма сывӕллонӕй кӕрӕдзимӕ ӕмбаст, ӕмбаст куыстӕй, иумӕ ӕмгуыстӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст хъомыладон куысты нӕ, фӕлӕ ахуырады дӕр ахуыргӕнӕгӕй бирӕ аразгӕ у. Ахуыргӕнӕг йӕ куыст куыд скӕна, ахуыргӕнӕг сывӕллонмӕ цавӕр цӕстӕй кӕса, уымӕй бирӕ аразгӕ у. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй дӕр ныййарджытӕ, ныййарджытӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц, уымӕн ӕмӕ ныййарӕджы куы фӕнда, ныййарӕг хорз цӕстӕй куы кӕса ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр куы тырна уыцы зонындзинӕдтӕ райсынмӕ, уӕд дзы куыст рауайдзӕн ӕмӕ дзы цавӕрдӕр Талатӕ Талатӕ суадздзӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, ӕз ӕй зонын, ды дӕ урокты ӕдзухдӕр пайда кодтай нырыккон методтӕй дӕр, технологитӕй, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъоладзауы хсӕн бастдзинад уый сӕйрагдӕр у. Фӕлӕ дӕ техникон авналӕнтӕ къуындӕг куы уой, уӕд уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зын у. Афтӕ у, раззӕгъгӕ, уый, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ аразгӕ у фыццаджыдӕр цавӕр предметӕй схонӕм, цавӕр... Цы амоныс уымӕй, нӕ? О, цы кусыс, цы дӕ фӕнды. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ интернет дӕр ис, алц дӕр ис, фӕлӕ фыццаджыдӕр зӕрдӕйы уагӕй куыст куы нӕ цӕуа, куы нӕ фӕнда, а сывӕллонӕн куы нӕ бауарзын кӕна йӕ куыст, йӕ йӕхицӕй куыд архайы, цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсы, куыд дзуры, куыд куыд ныхас кӕны уыцы сывӕллонимӕ, уӕд цыфӕнды мадзӕлттӕй пайда кӕн, уӕддӕр дзы мӕнмӕ гӕсгӕ ницы Ома йын йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр куы нӕ ссудза, уӕд Уый ницы афтӕ, рауайдзӕн. алы куысты мидӕг мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллонимӕ кусгӕйӕ. Хорз, бузныг. Бамбӕрстон уын уӕ ныхас, цымыдисаг мӕм фӕкасти ӕмӕ ӕз дӕр цыдӕртӕ базыдтон, чи нӕм касти, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕхицӕн цавӕрдӕр информаци райстой. Уӕвгӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы управленийы дӕр ӕмӕ республикӕйы ахуырады министрады дӕр ис специалисттӕ, уӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн ӕмӕ уын чи бамбарын кӕндзӕн, куыд хуыздӕр саразӕн ис ӕмӕ куыд хуыздӕр фӕндагыл саразӕн ис уӕ сывӕллоны, уый тыххӕй. Сымахӕн та бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ бӕстон кӕй радзырдтат ацы фарстайыл, уый тыххӕй. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.